Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Online School. Rohingya Online School or ar WhatsApp group or mazé zedún bái ókkole foredde asó, onora beggín bála asó buli ar acá gorir. Toi onora ar foriyedde leki cúndor gorí háziri diban. Toi aziya añárar Samiyana Laifi, Samiyana Laifi dase, ibá óilde uggúa page óibo de, video ibá mazé añára video uçé de Laifi, ŋá foijjonto giyói. Ibá uggúa dase iyóntun diya no za video. Toi ibáre dase dibálla hoiyé, kiyólla beci norom word de hétalla buli dase no dibálla sailam, onoráre to request goijjó, abar diya zar onoráre, añára aziya ibá iyáre dase sai mane iyóntun dóra, mane iyór mazé hoóde, iyór mazé só, iyó bun JB, mane ချစ်စရာ တရီးစံကလေးတွေနဲ့ Ibáre añára မိတ်ဖွဲ့ချရအောင် endilla hoiyé mane. Zendilla niki yó bun hoilé, yó bun JB hoilé sóbi ókkol en hoódde, buijjó né? ချစ်စရာ တရီးစံ mane fosón gorí de dase, ador gorí de híndilla dase januar ókkol, ကလေး só ókkol, mane híndilla dase añára မိတ်ဖွဲ့ချရအောင်, añára híndilla dase saiyum ar hoijjum mane. Ze sóbi añára de ချင်း, ချင်း ibár mane óilde, ibáre ki hoó de? Ei januar ibáre hoó de ene ချင်း mane, sul haça óit fare sombabona. Sul haçar ki dóilla noni, ibá giya hádde noni, iyár fore de မျောက်, မျောက် mane bandorore hoó de ene, လက်ဖျား mane hodda futtire hoó, ချောင် mane bilaire hoó, ယုန် mane horgucore hoó de, ene video bari gorí ibá. တမံၤ mane dase, kiyóre hoó de, gura hoó, ibáre gura hoó de ene, sorry, orin, orin, orin. ခွေး, ခွေး mane, kuñirore hoó. Iyár fore zaiyóre dase endilla ဆင် hoilé átire hoó, ဘဲ hoilé áñcore hoó, ဝါး hoilé cúor ar bonnua en hoó de riya, buijjó né? Iyár fore zaiyóre iyór mazé asé de ဖား, ဖား mane bengore hoó de ene, ငှက် mane, háñcore, rada háñcore dase ငှက် buli hoiyóre hoó de. Mane, tóile añára abar ki gorí saiyum? Ottú didi ibáre añára ki hoiyí? Ibáre ချင်း buli hoiyí, mane ibáre añára ki hoiyí de? ချင်း. ချင်း mane sul haça, monot raká foribó ene. မျောက် mane, bandorore hoó de ene, monkey hoó de ene. လက်ဖျား, လက်ဖျား mane hodda futtire hoó de ene. Iyár fore zaiyóre ချောင်, ချောင် mane bilaire hoó de no. Iyár fore zaiyóre ယုန်, ယုန် mane horguc, mane ယုန် halal buli, háibar buli ယုန်, buijjó né? Iyár fore zaiyóre တမံၤ, တမံၤ hoilé ki hoó bole ibáre, horin hoó de ene. ခွေး mane kuñirore hoó de. Iyár fore iyór mazé zaiyóre amotto añára ibár dui motto saidde video ek page gorí de hétalla, buijjó né? Añára andole uçó dusra page zagói óile class serial lori dibe hétalla ene. ဆင် mane áti, endilla ဘဲ mane áñc, ဝါး mane cúor ar bonnuare hoó de ene, ဖား mane beng. ငှက် mane rada háñcore hoó de, ziín niki rada háñc asé, inore ငှက် buli hoó ene. Ende ziín niki háñc asé, inore ဘဲ buli hoiyóre estemal goré, buijjó né? Iyár fore lamattú ekkán jinis diyé son, တရီးစံကလေးတွေ အမိ မပါတယ်. Iyár mazé ki hoiyé de, eddur foijjé, eddur foijjé, eddur mani hoiyé ne, añí eddur foijjé, eddur mani cán gorí ne. တရီးစံ mane, januar ókkol, ကလေး mane januar ókkolor fuain, ziín niki gura gara januar ókkolottu ki fuain asé né, gura, ziín niki januar ókkolor só ókkol asé, híinore. တွေ အမည် híinor nam ókkolore, mane lot hoiyé de nam híinore. Ede, híinore dase, ဘယင်းတွေကို, ziín niki biyeng ókkol asé, héçe bútore kessú biyeng ókkol nani ya, hé biyeng híinore, ပြောနိုင်မလား, hoi fariba né? Eçé ki ki biyeng ókkol fa goijjó hoó de jinis híin onora hoi fariba né, hoó de, buijjó né? Iyár age añára uçó biyeng ákra saiyí de, e biyeng ákra mazé dase biyeng ki ki jinis híin saiyí de, e tu zaiyóre dase. Eçé ki ki biyeng ókkol use goijjó hoó de híinore dase, tuñí biyeng goijjó de héra, ပြောနိုင်မလား, en hoó de, buijjó né? Mane onora hoi fariba né? Hísabe onora hoi faille, onora sobok añdiri dibi cót hoi diban, buijjó né? Toi onora beggíne class loi tukkun saiyo. Beggínore cúkuriya, class eddur tura diba, bari gorí bere mute gorí bole sailam, 4 minute, 4 minute ki. Assalamu alaikum.